aftai vi ele tua le yaso ia ole atalo fatu tatu kale siel nei tai au talo fa fo ile sunga le asfa tamal fa ile asfa na wanaf ia talo fa lo fionga tia to fa manu ya tu lo asfa nau atalo fatu fo ile sunga le fionga ya pulai male ainga o tatu felo se pati mai tatu mo tatu malo fo yu fata smile ne yaso ia vi ele tua mo nisi fo ile o ilo atu ia atalo fatu nei o lo yesi te mam tua le I atalo fatu pe pati mai tatu atalo fatu swafo Yesu ia ole manaya u faso ngate al tatu ma lili o le o toe ma fana mai tatu atunu haleluya ole tatu mata upu le aso le nei la fa o wina le tatu ma topic le sa tala no ina mai I le vai aso tea mo la tolo fo mai ia ole mata upu lo tatu tala no ina le nei taimi ole fa manuianga leo I te mau ainga mai le tua fa mai le fionga le tua le mumua le o ile teu te nome valu fai pusfun ma le valu o le tua na ia foa I mai le mana le pawa e fausia ai o loa ina ia fa taunu wai lana fea ngainga mai tātou e iai le fea ngainga le tua na fai na amata ma apera amo fa solo mai a Yesu e o mai a I tātou o lo iai manuia tā ua o le tua e te tau o na tātou o lai ma fiai e le na o le tātou fia I le maneia lo soifua maloloina ai te tau na e fia I le foai pa ia po o le tamau ainga mai le tua e le ngata I lea po le ale tiute po le ale faiva o lo e ngalue ai ma whaonga ai o le tua e finangalo le tua ia tupu mea na ia foai mai mo I tātou I le amatanga lava ina ua whamanuia le tua ia atamu ma Eva fa mai na whaiatu le tua ia lua manuia uluola ma whanau so se mea e mai le tua e tau na whanau e te tau na whaateleina I le tatou mata upu le vai aso na te nei sa o uinai o mantua se sile mata upu sa tatou talno ai ia la sanga ese o le fausiaina o le tamau ainga ia fia fo fatasi mai la u friend le of pulai molona ainga e fia fo ile sunga ia pulai ile nei fo I mata upu le fausiaina o le tamau ainga ia you come on the right Sunday ia le tua mai tātou malava o le vaenga mua la sa ta ua le vaiaso lea e pei lava o lau ola I le olanga nei e iai la sanga o le tangata pei o le tamaititi a whanau mai whasolo na matua I lau ngā luenga po lau ministry mai le tua e a mata la titi ma whasolo fo ina matua ma whanau e o fo I la I whamanuianga le tua e te tau o na whanau leanga o le finangalo leo le tua I le tusia le Isaia fast full valu e po le whaipusuma le fitu o lo ta uai le nei tusi o le tua whamai le tua o au o te awa o ina oe ina ia polofiki au me whai God wants to teach us to make profit from our hands. Say tilo yo lima, famol mole. Sila yo ao. Sila yai. Ola so wa yo lima. E mana ia. Maureen, ola so wa yo ao. A e wa yo lima. O lima ia na mai le tua e whana wai mea na mai le tua mo oe. A tilo la yo lima, whai lau tana le tua, whawhetai le tua, ese le matau tia o nei lima.
A e whaongala ia lima na mai me pe pese tātou le pese. Ua manuia ulima. Amene. Tātou pese ua manuia ulima, manuia uvae, manuia lo ulu. O manuia lo ulu le nei tae au se tulou. E te taula o na manuia, o le fasili, o fea e fua ai le manuia, e whaafewhea nga e meisha ina lo manuia. Fa mai le te talo le Ioane, a Ioane ilana wou. O lau te talo ia manuia o i mea uma, ia manuia lo mawhauwhau, ma manuia lo soifua maloloina, ia manuia i mea uma. O le manuia o le tua, mai le tala le Solomona, e sau e au noa ma le tinga, salamo o i le whataoto, it comes with no sorrow. A e loa o lai te tinga, i le sueina o le manuia, i se tinga e lefi le mu ma le sao loto, na e toi vava ai a tili lea, po le fina ngalo sao leo le tua mo oi. E le whaingo fia le sa ilinga o le manuia o le tua, ai a sa ili nei yala o le tua, ma e au auna, e whatatau i le mea lofa, ma le fausia ina, oe na watu le tua, e mo ia tinga, a te fia fia. It's painful, it's hard, but you feel satisfied. E te langona le file mu, e te langona le fua mai o au mea lai whai, e te langona fo'i le sao loto o lo loto i au mea lai whai. Aia e ngā ioingei, ai te whaalongo atu, e te ono lo le fia, e matua i stress o i lau mea le whai, ma e le mā nei e te leo maua sau file mu, ma sau sao tonga, e mawhai ona e toe vava ai a tili, po le mea tonu leanga wala awai le tua ia te oi. Hallelujah. Leanga whamai le fionga le tua, o manuia o le tua, e sau e au noa ma se o ona ma le tinga. It comes with peace and blessing, mai le tua. O le mea fuila mai le tua ia te oi, e te loa o lo iai le wha manuianga le tua, e tinga lava le tinga ma le whaingatā, o lai te fia e whai. O le ala telo le lui, o le ala telo le whaingatā, e te fia e whai. Ua umalana tātou talatala noa, i le tāua o le maloloina o le mawhauwhau ma le tino. A o lea ua tātou o i manuia na whaai mai e le tua. Ua ala na o mawhauwhau e tāua le neia o onga ua tātou whaia. Ina ia te tau o na soifua le tangata e te ola i lou i ngā luenga ma mea na watu e le tua. Ai ua iai se whaavai e te savali le iai. You must have some idea of a foundation, po se plan, po se ata, e te savali ai. Ai se ale mea ua whai ai le tala. Leanga iai nisi e whaasolo na matua le soifua, a ua toe tilo i langa malanga i leo langa, o na whapea e la ia, ma i maue ua ma i maule o langa. Ma i maue lo ua langa, ma i maue anai loa lava, anai loa, e i tangata e whapea. A whaia e la tangata anai loa lava, o lona winga ele i loa lava. Ele i aise malama, e savali ai maola ai i leo langa. A oe mau, e te tau ona tātou i loa, le fina ngalo le tua, ma le whainga wha le tua, e whataunu uai, fuafuanga le tua mo oe. Amene. O lea la ua o mai la tātou, o le vai aso lea, na o tā uai i le whaasolonga, i le fausiaina, o le tamau ainga, the stages of creating wealth. I le Deuteronomio le matau pue valu, whai upo sifuru ma le valu, lean tātou whaalongo ai le vai aso lea. Whai mai le tala Mose ia Israelu, lo unu ue, aua ne ingalo ia te o tau le tua, o ia na ia amaia le malosi, na ia amaia le mana, e tau te fausia ai le tamau ainga, remember God, o le whamatalanga o le tusi le nā,
leanga ua iai le taimi ua tamau ainga isala elu o na whaangalo leo le tua. Ai ei le whai upu muli o le tusi ngā mai, ina ia whātaunu uai le whengai ngā le tua. There is a covenant that God has given to us. E ei le whengai ngā mo i tātou. A o mai lai le oloa, o le whengai ngā o le tua, ia uluola oe. Ma whanau, whaatumu le lalolangi, ma ia whātaunu uai lona whina ngalo le lalolangi. Anga le ain tātou tupe, ele mawhai ngā whai se whalsa, ele mawhai ngā whai ngai mea, manu tātou te tā milo solo, a o manuia i o le tua, na fōa i mai mo i tātou. E wha manuia oe le tua, ina ia avea oe ma wha manuia ngai lesi. God bless you so you can be a blessing to other. Lona lua, e mai le tua ta mau ainga, ina ia manuia i lo ainga. Ia bless ai lo ainga. Lona tolu, o tūtā ua te tele ia tolu o tupe na whua i mai le tua. Mua, ia wha mua i oe le tua. Lona lua, e mawhai o na wha avea oe ma wha manuianga i lesi. Te lo lesi mafuanga na mai le tua, tupe ma ta mau ainga mo oe. Ina ia mawhai ai o na e puleina le lalolangi. Hello? God's will is for you. Mo i tātou e te pūlea le lalolangi. To rule. Ngai sau wala matanga le fionga le tua. Whamai, ia pule o i le sami pule le ia, pule i me uma. E pule o i le paramandi, e pule o i le samangi, e pule o i le so se mea, pule ai tātou. Ai ai la taimi whapea e te aluatu, ua e le fia i se ata la ua kusi mai lunga o se si mea i le tau pita nuu. O se whale o loa se whateta inga. Ai te latu lau pipi mai se mea whaki apolo. E mawhainga e ka fia le mea na. E whawhenga e taofi. E te taofi i ro waru whaakau umal polokal ngā. O ngā e whaila i el kakale o ngā langa mea le, ave e se langa mea, lau mea ngā, e le ai e le whakanga, ai se a ua pule ai oi. Amene. O le pule la lea na mai le tua, na mai la le tua le tamau a inga, wha taunu ailo na whinangara. Wha manui ai oi, ma e pule ai le lalolangi le nei. Ese le mana i le tusina le Isaia, wha mai le tua, yes, ia le tua, o au o te awa o ina o lima, ina ia whanau. I teach you to make profit. Hallelujah. O la sanga la i na ta ua, mua, o le tangata e wha moe i les financial dependent. O le tangata le makua i mesi alanga finance. O le ata le i le tamaiti i le ui i wha oa. Le sau le ui i wha oa. E le ai e le ongianga kupe ma ngā mea ngā whailon tamai a mai. Ngā lula ia wha mau. Wha mai la ina ua o le ata li i wha oa. Ina ua ai le pāpua. Nga iese singa whangapua ai aso la Samoa. Ia masalo e tō tele tātou sa whangapua. E le lor ta lita e au pe sa whangapua. Kama sau mai pia. Ia e ofo ia pia e whangai pua. A e malama le whangapua. E le se mea maangai e ngā mea o le whangapua. E mo ia iai le sa istu e iai mea ai alanga o tutonu e palapalai. Ngā oola i ai leo langa o le tangata i le atali i lea. E whape ngā le life o le tangata o lo i ai le stage 1 e mes langa finance. E le loa whai le tamau a inga na mai le tua. Lea sa ta ua le vai aso lea. E ola i ai ka lafu. E ola i mea uma whape ngā. E wha moi lesi. E alu ai ka lafu solo mai. E sui so o le kerefongi. Sui so o mea uma langa lai kuli e le au le avaenga lai o koleki mai le ka lafu e le te taula ona toiola le tangata i le nā ona sala mole o le atali. Wha mai lang kala i te tonu o le pā. E le te le ea mea lo te mā. Ua suilo na mawhauwhau. I will change the way I think. O le a o le toi fia poto lo te mā. O la o le toi whaalu valea i mea i e le nya okupi. Ai o le a sui. O le stage longa lua, ia sui lo mawhauwhau.
The mindset must change. A le sui le mawhawhau tangata. E te le mawhai o na whanau te mauainga na mai le tua. Umala na ualu la te li ilea, kuta tatou, tala le ngawhai. Ualu whai lon te maa, la tala le li ngawhai. Lo te maa, wa osise, a whapea ngai mesi lau financial situation, whato ese le tu. Ua se, o ka ngaka ia le financial level 1, lai mesi. E le wha maungi fo i langa fohai. E le wha maungi kukongi ngau mea. Ai, ese le life. Ona sala mole, wha mai lantala, aua ne toi ta ua au. Olea, o so atali. Ai ta ua ua lau au auna, po lau polonga. O le ale mea le au auna fai. O le polonga. Iaso ngai fai au auna ma polonga a tangata. E ngā lulue, ngā lulue, ngā lulue. O I e ke sifi mai la, I lesi la sanga lea, lona lua o suilo mawhawhau. Change your negative mindset. Leanga o le tele o tātou Samoa. E esa mawhawhaunga pēa o mai kupe. You have to change lenga tā ua atoa le vai aso. Lea lona tolu, ia sui, ma ia whai loa sau tala pēo le tala le tamatit ale li lea. Ole a ou ngā lue nei, I mea uma. Ai whamaile te mā. Le ai, o oia ua kali. Ona whasoro solo lea, ua whaamanuia lea tua. O le vaenga lo na wha le nā le vai aso lea. Vaenga lo na wha, ua amata ngā e move mai. Financial dependent, financial revelation, ua suilo mawhawhau, financial stability, ua whaamautuina, ma e amata ngā ioi, e whaamamau e tā lafu ma tauni, I le level o na wha, you are financial investment. Amen. O ai wa fia moe. We're going to talk about investment this morning. E tele me o investment, o le tuatu leo o loa, you put your finance to work for you. E le mawhailanga e tuatu lau tupe e ngalue mo oe, pe ale isa ukupe. You can't invest if you got nothing to invest. Mea nga yei la sanga ia. O le lau o mai tātou I le mele o le investment, o le wha ngai o ina o tupe e whana whanau mai ei tupe ma tamau ainga. O le investment e mai le tua. E saula I le tala pe o le whataita inga, o le mātai o luas fulma le lima, o tā leni ia ngā vatu e le tua. Amene, o lesi e tasi, o lesi e tolu, o lesi e lima, kasi lua tolu, o tā taula. Mga ele upo le taitai li tai aul nei. E sau mai lo loto a. E iaia I lo loto le mea na vatu e le tua. E fua iai le tā leni na vatu e le tua mo oe. A le mea tā ua. A e whai tau le tusi. Ngā mai e le tua le mea. O na alula ia o le tama. A e toi foi mai. Ua whanau le tupe lesi. Whangau lesi. A lesi. Moe au kapa ye. A mio leanga. Whamai le upo Yesu le mea nā. O oe le ngāe le I whangau le mea alofa ngā watia te oe. O oe o se au na leanga. Oi. A le whangau le mea ngā watu e le tui a te oe. O oe o se au ngā leanga. E le ngata la I le au ngā leanga. Ai whamai, o oe o se au ngā pa ye. Whaperetania, you are a wicked and lazy servant. O le sila tangata u whapea, ia, ia wale leia, wangaka ia, e leise meo ia I foi. Pea whapea o le lewa ngā ai, o le mea fi wa ai le tua, ia whanau, whangau. A whapea ngā watu le tua te launga, ia whangau lau launga. A watu e te taitai le au whaipese, po le ale mea, ia whanau. A watu e taitai le connect group, ia whangau lau connect group. O isi connect group, ua, bopa, Wale e whangau, e kakau ma whangau. Po le ala le mea watu le tua, e te tau na whanau. O le, ngau o mai la I le tatou, ma tā upu le tai au nei. Su e lau tusi le whata oto luas fulma le wha. Whata oto luas fulma le wha, le whai upu e tolu, ma le whai upu e wha. O Solomona,
e tā ua o se tangata pito I sili o na maumea na ola I laulangi nei. The richest man ever lived on this earth. O aso nei tātou te whaalongo I tangata millionaire, billionaire. Ia o Solomona, o le trillionaire. Ele o se millionaire Solomonga. Ele o se billionaire. O le trillionaire. O le anga mea ka o trillionaire. Ia, ngā ua mawhau fo I lesi po le anga mea. Ele o se sua whai le mea ngā. O le trillionaire. O le mea ua fau la lai au bilionga ua sili le se lau. Ua o la o I lesi. O Solomona la. O loa Solomona I tupe wha tupe yaso nei. E lua tesi maletasi triliona tupe male o loa ngā ya Solomona. Ina ua foa I tā vita le malu le fai, le sa fai Solomona. Tau te loa le foa I tā vita na fai. Valu sifulu lua piliona. Manga ila ngā offering mai le lotoa. Imagine ai ke ua fai se kako mea o fai atu. E tato ngā luenga le fia fai. Ai tu lunga la tamo mulpola fai mai. E fia. Ia watu lua milionga lea. Imagine this church full of people like that. E makua maka ukia. O le mea mga oai fina ngalo lea tua. Mea lea. O le mea lea. O le mea lea. E le ai masioki. A o kako o le sioki o le mea. E le o kako le I. O kwhako whawhikai ua tutupu I tātou. I le upu le tua tele o whamanuia ina I le tua. Hallelujah. Mantua aso la lau tamau. Pip William. Ong sai mea se whakula ukala le lau sunga. Aso la. Sau lo Pip William. Whamai. Fi whakau aso ka whale. Ia whakau. E kei noa la whakau whale. Whamai se le ai. E ale alu a o kupei mea I alu. Fi whakau aso whale. Ia, whapupu aku naretara. E o whakuia William. O le whai upu lea la kako whai kau. E se whai tau mumura kako whai upu. Ngā whaau leo le tala lea. Ia. Whata oto luas full wha. Whai upu e tolu I le wha. Wati na ea e le whale I le poto. O le poto foi e tūtumuai a whiawhi o loa umalava e tā ua ma le matango fie. Wisdom build a house. Kei roa, o le maria I o le atua. E le I whai mai o kupe e whau waile lau whale. O mai o le poko e whau waile lau whale. E o ofo ia le teu te nombe valu sifuru mal valu. Whai mai le atua, e le o ke le avaku, o ke le avaku o kupe ia ki oe. O ke vakua ia ke oe le mana. I give you the mana, the power, the ability, e vai ei kupe. O isi, e ngā o kakalo anga pongi, la koe inga o kakalo anga pongi, e lea ia se fale. Ai sea, o lai whakarikari pa umari kupe, e le whape ngā. Ni mea o whaku, ki kiro I o rima. O wha o ngā sa o rima. O sui le mawhauwhau. Wa e ngau e whaile mea, e whātatau le whina ngalo le tua. O le context, po le mata upu le tatu tano ai, o tupe ma o loa. Ia, o kele o alu kele I kua, ai kele ala o le tua, e apalai me umba. O na whamaila I o le tamaloa Solomona. O le poto, e atina e ai le fale, e atina le fale. A house is built by wisdom. Ai wha mausali, o la mea kau wha mausali. Wa vai mo le fale fo ngala e maluelue. E sala lau solo. O le whatua, o le whautauta la. E whapalangi o le knowledge. Wisdom build the house, but knowledge wha mau o skuru o le fale. E wha mau ai. Wha mai la I o Yesu, I le mātai o fitu. I e pea o fikua. O le tangata la I le poto, e whaulonga whale I lungo lea. A o le kangaka I le I loa se mea, e whaulungo lea. E la mea kupunga o saura vai. O le mea ranga maua lau savings, pea e le I loa whai. O le savings,
E kukua I lunga le saving o le 5 afe, koe pa koe salalau umai lalo. Save le si o le se fulu afe, o lai save le fale, ngā le sau al kerfongi Samoa, koe salalau umar kupu. Alu foi la ia, o lua se fulu kausanga, o kau seiva e alu lunga, salalau, e se a, e le ai se poto, le ai se fau tauta. O ngā sau la ia o William. E kanga whaongalau sunga whamule mole. Whamai William, se whamule mole, al whalawe, o whasiri aku la ia William. E ai la sau savings o iai. Whamai kala widi. Se le ai saka savings. Se le ai saka savings. Au waku. O le halana me la whai. E sau whaika plan. O mai whaika kokong. Whai lona me lako plan o whai atu. O le poto. Le la whai ei rau whale. A o le whautauta. E kele ai o whale. Ia a makalo. E a mata la. O le a ka kipi uma I kua umalanga I ke ruso o Samoa. O le a kipi uma o se vai fou ngai whakau. Ka kipi uma ngā mea. Ai a makang whailau savings. Ia, maolo I lesi aso. Whamailita la wili. A ualu karat seo. O te wa aia tu le se me manga ia. Ualu lo whai e palangi. My children, no money. My children. Ia o whai aku. Ia e mo ia ngai ke pepero. Ai kipi e se rale pepero. O lai ia iau kupe. Ai whai ai wha mole. Ia a makalo inga. Umala ia, au ualu la. Ua matara no mahelen. Whamai ia. Ia ka ola e sosoangi a wili. E wha taulonga whale. Ole, mako plan langa whai ai. Whatu. Wili, ia la ka kua whakaulu whale. A lea la whataulo whale. Le anga lea whamaile atua iai maua. E mate sosoani whataulo whale. E le whaingo whiere whamakalanga o ngai ko I ngā story. I luma o le tatou pa ia. A ulangona, e maanga ia ngai story. Ia leu whakanga, leu alua mai le ulu o le sunga iapi. So whamakalaku story le. Ona talo le atua mai le poto. A mai lea le poto. E o la yaso nei, a matala noa matangata o te whai ai sauma le poto. O le poto la, e le ngata le whakaunga le whale. A sauma meskame ai. O lo, sauma le poko. O le nāla vai teini. E sauma rara o kamama KFC. O KFC, a le ngā ua whai mai kuka, whai maa plan le whai. Whau lo le whale. A tau lo le whale whatu. O au wala la ia. Langa lenga mai le tua le poto. O le a whaonga ai. E wakula e maa ua ma le kua le poko. A oe la o le whaukauka. Wai ke le whaukauka loa. Ia awelo le penkle kako kupele la wha alu whaingo le whale. A tau lo le whale. Ia, ma wha tau lo le whale. La whakau la I lalo. I lea maki ma whainga whakau. Ai, e umala, e kokongi lai o lua le ai tālafu o le whale. Ia, ma o keilo la ia. Alu lua wa umani nau tau sanga. O whatua wili, wa really la e wakur whale moe. Ia, wa mai lo la uam pepef mai. Ia, leo ma, wa o kei wa ke lea ma savings. Wa maka ngā ru ese mai kama mai le papua le main fo ngā le leua wa movie le si la sanga le wa ngau. Ia, whatulo, ia, la whale tatou. Ma te otu la I kongo le whale. E su aku le pālengi o le whale lea. Ua o le tupe maua I se tupe te le o sili I se lau afe. Le value o le whale le ua iai. Ai le iumi kaimia ua wawe aku po mea. Ia, sui loa, maua lo le whale sunga ia wili. Ma pepe. Mai atu lo la ia. Ia ngala ua maua lo whale mua. Ia le la fau isi mau whale. Langa le whai mai solomonga. O le poto foi. E tutupu ai afe I o loa. Umalava. Male o loa matangofi. Ele ileva. Wa makanga I loa la o kamal whaingon mea. Wha mai wili. Lea la whakaulesi whale le I o kalangi. Ia, o le kaimila lea. O uleko e whesosoangi I ka malo. Ua pinya I ka malo anga mea. Ele ileva foi. Ai ko sa wili wha mai. Wa makua I maha ngai are mele o iei. La pāle si whale long koto.
Ia o whaku. Mahaloa I lau sunga. Ngā ua alua la kore mea. Ua multiply. Ua multiply anga whale. A o ngā waikani. Ile leile ngangu o le sunga ia wili. E wili mai lor pālangi wala aulo ia pepe. Ele whai e se le lei o sau ngangu. Ele whai e se le lei e whai le poto ma le whautauta. O whesa o le poto. Sau mai le atua. A sau ma le nganga pa ia e ngai yoi le nganga pa ia e tai o i o nala uma. Whai mai lo le atua le Isaia o te awa o ina o lima. O te whasiri, e whawhenga o le atua. Mua a sau loku ia mau ki ngoa wha mua lau surua. Longa lua ave lau offering o le whai. Longa kolu o skai I le atua. Longa wha ia maua o le whaiva o le atua. Whamai lau tuspa ia. O Yesu ina ua tupu. Ua iai le poto. Whamai ua tupu le poto. Malea. Ma le whaiva o le atua. E ka kaunga kupu. Nga tupu lo la le malama le sunga ia pipi. Uma wha kaure se whare. Ia walawa ngā wha kau whare. Ka koe au skaria. Ka koe au skaria wha kau oise si o whare. O nei. Ai alu o whale wili la iei. E lua whale whonga whale lua ki ke lea ka malo. E kele me e iei le swimming pool I kua. Sorry Willie. Le wo wha makala alu kala. A le mea o ke fia ai. O le fua o le mori lei kua. O le mea la. Vai aso len kengi. Ke ia sau le sapalai o le mori. Ia le awa koe manguia koe foi maika. Ia, o ngā ua manguia. O le manguia lai, ma te wha manuia I o le atua, e te wha manuia isi. Amen. O le whaunga la o le whale. Wha taunga o le whale. O se mea tāua. E le na o William. Ma pepe. Tele I tātou I tala ma tau tia wha pena. Mo I tātou la, o le au shea atu ni mea se lima. O ngako waile whale tātou tonai. Amen. Lima ngi mea tāua o ke piki inga mai tātou te whaalongolongo ai I mea nei tau whaatatau I le whale langa whamaisoro mona e whaulo whale. O le mea mua o lau filifilinga pe whaatau sau whale pe te nofo tatongi. Should you buy or should you rent? Kele tātou le iei whale. E te tātou malamalama I le vaenga. O le lei o le whale. E mausali ai mea uma, e whaatau o lo whale. E tupu ai lau a seta mo le lumanai. O lesi me le iei le whaatau o le whale, e mawhai ona e mautinoa le whaasoasoina o tupe. O lona tolu, o lesi me le iei le whaatau o le whale, e a o auinai oe, ia discipline oe le whaongaina o tupe. E te le ala me tā wai le whale. A o le mea e whaingatā I le mea ngior whakau whale. Le anga I le kaungofie. E taunga tā le mea. Ia sui lau mawhau, ma ia sui lau life. Wa e te whakau whale loa. O longa winga la adjust uma lau finance. E le mawhai langa e tua e a ma sifi le oi o, sifi o, alui o ma o. A wa e le kukongia loa. Ia sau lor pālangi. Ave lolo whale, ona tō ele o isi ate oi. Whai mai le tala Yesu le luka. A e mawhau e whai so whale. Whai kau le leo kupe. Po ua lava lau savings. A wa a le mawhai, whai a le mawhai, ua le mawhai. Ona tō e ai le o isi ate oi. O le mea lalea, e tā uai, e le se mea whai ngofie me lor whakau whale. E kele repair, kele mea whapena. O le rent, o le whaingo fia o le rent. E whaingo fia a umaloa e fiaru wa earu. E ma whaifo inga rent, nga ave leo isi au kupe leo whawai lau mokesi. A ave whawai isi au investment. O ta ua fo inga le rent, nga ta ua ina. O le si mea e whaingo fia na sui lau lifestyle. Sui whaingo fia. Ai te lor me leo yengi. Leo langa leo yengi I New Zealand ma Australia. Ua makua I whainga ka lavanga su se me rent e nofo I tangata. E tau we are now in a rental crisis. Ua makua I whainga ka lava. Ona su e le whale tele ainga, e oi ainga, nisi ainga o le tatu e kalesia.
whaintala wanga sua mea. O le mea lea, o isi taimi, ua tupu le taimi nei, o i lātou le ona fale, o le sila mea le kāuai le rent, le whaatau po le rent, o le tele o vaenga e unga fale le kaimingei, e iei lako friend ma lako ainga, lai fo ua su e fale, langa ua kua i tight le mea uma e o mai la fai ake, o e pia fai like rent, whaamalia tu, o le la searo mako fale, whaamalia tu e le koe whaafo winga laulisi, aise lai mga o mai lako friend o mai ngofoi, lai mga o mai lako ainga, ua mako i whainga kā, kere ainga o ngofoi ka vale kamingi. Se tasi o ainga o tatu e kālesia, ua mako i whainga kā e iei. O le tā ua la lea, ia whaile leilau filifilinga, pe whaatau, pe rent. E iei isi taimi, e te taunga e ai mamau, pe te nofo i pea i le mea ngā. A whapea lai te ai mamau, e te alu Samoa, pe te alu Amerika, ia sui fo i le plan e whainga o nā mea Ai a whapea la le whaangalona lua, ua e filifili e whaatau so whale. O mea tā ua la ia i te tauanga e loa. Mua ia iei sau deposit. Se whele mea. A e fia whai whale. Ai le a makanga sau saving. Ia ka kia whale. Aua ke koe kalkalangoa whale. Kalkalangoa i lau savings. Saving, peel and peel and peel. O tele ni se whaalongo le mātau tinonga fo le mā story. Ia so la, malaiti. Ma Elena. Ia, ele ia toa le mātau i tolu se fulu. Ma 20s, ia, masalo e ingi whanau bolo i ele nā. Ngā maka mai ngā mā savings. Save in our 20s. Whai lona mā whai poi ponga. Ele i whakele engi whai poi ponga. Whala i kiki. Aisea, o lai mā whau. La whangau le mea. Le i kai mo lewa, koutsfu kausanga le whela o tala le. Whai la i o le mā whaputu ngā tupe. O mai le mā whai poi ponga. O whatia Helen. Ngā le pau a le o le meor ka savings e alu. Mo whapea le mā savings e kai minga. A whapea le la alu savings. Whai lo ka mā. Malo ki ngā re sa whai mai. Whamali atu. O lau boyfriend. Isi ale pange kalai o lai. Le ai ele i whaia ngā kala. But ele i whaia. But really that was the plan. Aisia, I mean business. E whaile nea tau. O le mga ia lana mawhai poi ponga. E umal mawhai poi ponga. Continuing the little savings. Pe tolu pe whātau sanga. Talu na mana nofo. Ai whātau ma whale lua. Lua whale o whakau. Umala ia i nā. Whāsolo solo mai. Whakau pei. O mea le sunga ia wili lenga. O whātau whalea. Ola ia le long run. Ua matua i whamanuia lava le tua. Amene. O le mea ia e loa. A whapea ua misi oe le la sanga le nasa e lua se fulu, po le tolu se fulu, po le wha se fulu, o lewa e lima se fulu. Ele leite le toe amata. You can start when you are in 50. Ai a whapea ua e fili e rent. Ele ei fo se mea le angai. Ele whapea o le kākai whaide whale, e siri aku le kākai leise whale, ele ai. E kukusa o lua, e whaatatau i le mana onga o le loto, ma lua fuafuanga, ma le whautauta, ma le poto na watu le tua. Amen? O le mea lasa ma nau iai, ia whasosoani isi, o le investment le na ta ua, e kele me ke investi ai. O le whale, tasile na, ele o paunga, ke investi meo aulo, ke investi sau pisingisi, investi sau whale ainga, e ke investi launga ruenga, e poso se mea ke investi ai. Ai tasi ale whaataita, inga le ta ua le asole nei, o tato whale. O le mea mua la, ia i el deposit, longa lua, ia e loa e flow le lei lau fuai. Flow mai al fuai. Low income. Lona tolu, ia e loa foi. E iei tei me sui ei leo langa. Ia e sao niu ni mo mea umana. E tā ua foi lo mautinoa. I le plana oe malau whanau. O le mengi o le whatau whale, ua umalona ua e sao ni whailau i le
I le tala I lau finance, na e sa ungi le tala ngoi le bank. O le bank, o mea ka ua eva I le bank, mua, eva I le bank I lau tala anga o lau tupe, I le tala anga o lau tupe. Your credit check e kilo le bank, pe o oio se kangaka le lei, pe o oio se tangata le lei. O le tele lao tangata, a o e su ele loan e fai. E le ngata le fale au se loan aso se tua ngā loan e fai. E te latu, ua makua I e whiwa e decline ale bank. E hala na decline o le bank, langa laua iai malu kala anga I kukongo lako computer. O le talaanga e titilo atu, o le silou I o konginga o pili. E overdue au pili ke lo kaimi. E vai aku lau ke le fongi me whapenga, e siaki umala le bank, e te toe le leila. A laua maua ia mea ngai kongi ake. E ta I lima I le ta I fitu tausanga, whakoa whakilia e le bank au mela iai. O lona winga la, o le tāua la o le poto, ma le whautauta, e te nauna watu e whaisau whale, o lai kilingi le lei oi. Hallelujah. O le si mea e su e ta ele whale tupe, e waba ai I lo history fo I lea I lau ngaruenga. O le si tangata, o le bank, e vai akuloa, o le kakale ak sui so o I o langaruenga. Sui a I, kausanga fau, sui vo I lesi kausanga fau, o tua ngā mea lea, e le leanga la sui ngaruenga. A o le bank, e ki kilo lo le mea ngā whamai, oh no. A whela pēr ki o sui a ele mwhain kukonga. Ia ngā iwhia ila I o le bank. E kilo le bank I lau credit card. O le sila, awa yaku le bank, o le leanga I o le kukonginga, o le kala fo I ngā le la kupu pēr whai lau mokesi, whai mai fo I lau le bank. No. O le si mea, e tilo fo I le bank, ia te oe po penga e bankrupt, po le alau history, penga e whalpui, penga e wāu menga whai. O me la ia ua e filifili ia tāua, o le me pito sili tāua on toi whamanatu atu, I le whataunga o le whale, ia whai sau savings. Amen. A whai la lau savings, ona e loa la ia, e iai ale taimi, o le mea whainga kāli me leo le savings, o le lei o le discipline o low life. O le mea leo le save, malepe, save, koe whai, koe whaonga, e umale o langa, e le aisa ume mau. O le vaenga lalo n tolu le whatau ngō whale, o mea I e ta o mea ti ngā po risk. There are risks in buying a house. When it comes, I le whatau inga o whale, e risk me uma. E le se mea whai ngō fie. Mea ngā whai atuai, a I loa mai le atua o alu rent, e le se mea o iai. Amen. Au kei loa, o le kele I o penifiki, I le ono lo whale, e le lei. Aleluia. O risk la, o le risk piko I ke lea, o le swinga o le olanga, o swinga o le olanga. E iei taimi, au o mai ua whape ua e mai. O le fasiri e mawhai o ngai kongia pe a ua e mai. E isi taimi ua sui ai low life, member stages of life. Ua o mai se tūlanga ia te oe, ua whamai le whainga ruenga, o le a bankrupt, o le a redundant, ua le eise ngā ruenga. O le si mea, e ei taimi, e tutupu ai ma mātutua lau whanau, ua whai a inga, e ke le fo la situational risk lea. Tato o la I le si vaenga le whatau ngā whale. E iei la taimi e mawhau ai mātua, o le a whatau whatasi ma le whanau whale. Ua misi mai skepuia, ngā e wha moe lea, ia le la whatau whatasi le tato whale, o se mea tā ua ngā mea, o se mea o ngā, o se mea piko sili, ngā whewheo a ia isa pelu mga iwi, pe a se le whainga o le mea ngā. O le tala I le tupu o le mea o whale ma whangua, o le mea piko sili ia ngā kaua ka kuakungu, ngā tau te sila fia. Tau I whangua ma suafa, alu lesi, avel whangua o lesi, puse lesi a inga, e saulo I usila sau o skalia, ko su aku whangua, ua pule ai lesi a inga, whamele si a inga le ai, ngā mako ki ngā inga kipi umai lalongi uia, ngā kou a inga whai lau misa. E ta tau ngā iei le poto ma le whautauta I mea whapengei. A whapela,
ua iai se fuafuanga e whaatau malau whanau le. Ia le lei le tala noanga matamaiti. Ia plan le lei le share le tamaititi ia. Lona tolu ia whaatulanga le lei le will, le willi. Langa whamali tala le tuspa ia. O le tangata le lei, a good man will pass on an inheritance to his children and children's children. Ao mai la le se me pasi. Ia, ngā le kongi ngā ai ka lafu au ngā kupulanga le kou ainga. Ai le whapea foi la, o la e alu ngei ma e kilti kalu ai le mea ngā, langa e kasi le ka leingia waku lesi. E lua lesi, e kolu lesi, e lima lesi. A le tala le tua, a e wha maungi le kasi. O ngā waku le ke pule le lua. O le kolu, o le wha. Amene. A wha taula matamaiti, e iei suinga o le olanga. Langa o vai i le tausanga lente nei. Kolu a inga na matu, na o mai matu tala noa, e to lua whaife au. I le mata upulea, wa excited, e la le si ainga. O makua i excited a si ainga lea, whamai, la o whainga luenga o muka maiki. Ngā waku o lai, o lea la a. Ia, whailo le mako plan. Laku loa la ulisi o fesili, e uma ele matou plan ma nei ainga, makua i le fia whakau whalea. Whamai le tala le tama, ai mai se atina, o ki ngā, ai maa sangi anga kele anga fesili. Whamai le tala tina, ka whewhe, whawhe kai a, mangu anga whainge le mako mea, ka whewhe e se mako lumangai, ka luai le leiloa, o le poto, ma le whautauta. E whai ele mea. O mai le si unga li, mātou tala noa. O le mea e kasi, a o le si ku. E whai mai plana le si unga li i, o le lako plan, e o i whapea, e o le i kūlea. A e kali mai au fasiri, e o le i kūlea. O, po e malamalama le winga o lau kala. Ngō whai aku la ia. A whapea o le kou plan, e o le i kūlea, a o le kou mea ngai ko ke manga o iko e klasha Michel mea. O le tausanga fo i le ante nei, sa o vai le news. E ele si a inga lea. A inga le leifua fuanga o le vai vaenga o mea a inga. E tolu la ia, ko kolu whangau. Ai la ua ave uma le teine, wanga whakau whakasi le whale mai le tuanai. Ave uma la ia le teine, ua kuua i le wili a le urunga li, ke lopo a mea le ainga, langa i me whape kupu. Ona, o mai la ia le awali to lua, ua o i le lo ia, ua whai tai ma ua whai ele lato misa, o le kele o ainga misa whapea. E uma ele misa, e malo ar kengi, e sia, le angol plan nga la ainga whai. O lo le awali ia, ua haia mai le pultausa. Whai e le kamaloa, sau e sua, sau al pultausa ngai le news le iwa. Sau a sua i lale whale. Ia, nga makua i uleanga. O le whawhine pito sili na milionea o Australia. E le leile whainga o angkupe, a nga misi a ia malonga ko lua le whainga o le melea. Gina Reinhardt. A ko vai le ngā ainga. E ave le whaangaua le whawhine le kula fongo. E su o lai misa i pidionga. Aisia e le leile planning of it. I tato ainga Samoa. Ka ko malamalama le leia. Le kele o le fitau, e kumu le kuspa ia kala whapea, e kumu le kako ngu, ma le kako angu, e kumu fo i ngei Brisbane ngako i ngā kala, o le mea la e taunga whai, a whapea fili mātua e whatau whatasi matamaiti. Me mua, ia tau i loa, ia plan le leime uma. Plan, o le almea tupu pea whapea, iei desi a inga fo i taro ngeia, o te loa, ngā whakau whakasi le whale. A le la ua whaile ko o lua o lesi. Ua fia manga o la le ko o lua, le in-laws, e ave e o e whakau se la whale. Ai o aku le bank, e reka keika lia se la mo kesi. Le leinga luenga, ai le mwhainka lia, ai sea langa o le ingoa o lesi, o le iko kongo le ainga lea. Ia iai uma e iai le peta o le exit strategy. You must have an exit strategy. I te tonu me whapea. O la le winga lang nā mea. A whape whakau whakasi, ai ke ua manga o le uru makua la alu e whai ai anga mea, ia iai le ai inga tā ua e whai ai le mea ngā. O le si a inga matangoa le mata upu lea,
Na over ai ua whaasolo na whainga tāle situation, because nga excited, e ti ngā lai le amakanga. Ai, o le mea ua o iai. Ina ua whaalongo le tā ua le mea lea, o vaila ia ua amakanga sui, ua sui ua le tutusa. E le leile ki ngā le kaimini ngei, ma whaasao. I lo le, ngai fi masipungi se kaimi. E tā ua la ngā le mea. Amen. Wa wakofia ai. E tā ua kele ngei ko i ngā mea. Leanga e ti ngā, ai a avoid e tātou mea whapea. E tā ua tele le whao ngā te tau tupe. You must invest e te tau ngā wha ngā ioiau tupe e mauai mea tā ua ia e mole lumana i oe malo ainga. O isi ka ngaka. O mene o i tā lafu. E lua ko i ngā ai kā lafu. O le ai kā lafu e kupu mai ai le asekta. Ma le ai kā lafu e pē ai au aseka. Tele o tātou Samoa e fia ke le e alu e whaile ai kā lafu e le ai se value o iai. E kau e depreciative items. Alu e whailau ai kā lafu le me alu ai lunga le value. Ma saulo u atali i lona lua le lesi aso. O whailau tala le sau ni ngalo te. Whamai a u lesi aso. Dad, o te fia whatau a ma ngai o ka vale leo ke fia whakau. O whai aku o le hana ka vale. Yo ki kira aku ka vale leo sau maleaka. O le mea ngā, o rau ka vale ngā. E umalo o langa o e ngofo e lau ka vale ngā. Ia, sorry, e le i whailau kalanga. Ai ngā whai e au kala fo ngā le whako e bukua i se sea ngā whiriwhiringa. Ia usta i lo stama. O mai lo, ia, ia na walu e ave ka ko o pongu le whalua lua ia. Whai mai au, whai savings. Na o whaila i talua i nei anga wa amatala o onga i le mata upu lea. Wa kua fia lau savings. Whamai tala lele. Ia, o lau savings le lua ia. Anga wha kaura ka vale. E o mai ale asunga i o kau kokongi ia. I kausanga i anga saving. Na o tilo atu la i ele savings. O whai atu. O lau savings la wa iai. E wha kakau i value o whale i asunga i. E mawhainga e wha taua whale tolu. Free houses. We bought 2 from the beginning, but now you can buy 3 from your savings. Ele o tātou, kako Samoa, mea ngā o whako e fix mua mo le mawhauwhau. Fix the mind. Langa o le mind o Samoa, oh God, whiu e whakaliso le ngā se. Ale o le ngā whamai, me la wā mākou i ndea mea. Ale o le ngā whamai, koe whaifu ngā mea la koe whio mai Yesu. That is the worst one. La koe whio mai Yesu. 30 years ago, anga u whaalongo i koe ngā theology ngā mo u karikongu iai, ma kua le ai amsa o me maur kaimini. E whaalongo lo skaka mai, au koe whia ngā mea la whio mai Yesu. Ai whisiri re iai po larkus pa ia ngai ke whai kaua. La ngā whai mai Yesu. Keep busy. Ngai oi. Se i o i le teimio te sa. Keep occupying until I come. E ke role ku le e pelu o kalanga. Keep making business, creating wealth until I come. Don't sit down. O lesi mawhau whau seo, whainkao kako. Ia, wakamakua. O ai a whaia ngei mea. Mawhau whau whapenga. E mawhau whau whapenga. A whawhera lumanga i o lau whangau. E koe repeat for the same side koe au ngā kupulanga. Ngā vai akula ia. O lau wa enjoy uma kakamangui o le tua. A lai valu alo ulu. A uma valu piko lea. Ai sea e leise poto, leise whautauta. Amen. Ia, ona toe ti mai leo lau lau. I le vai asofo. O le tatou mata upu le asole nei. Fa mai Solomona. O le poto, fa wailo fale. Fa utauta, fa alau kele ai makumu ai poku. I tamau ainga. O le asofo le nei. Talo i le atua po le ane me fai. O keiloa. Kai le ai ase ungali i o ungali laiti. O te fisili atu iai. E le ai ase se le umanga o whakau fale. It's good to have a house. It's good. Amen. Discipline oi.
Ia le poto. Whaulau savings. Ia o ina o educate yourself. Ma whau e kipi. Kipi uma meanga. Kipi mau expenses o kako. E isi kaka oka le kero kupe maua. E le si kaka ngasau matu talo e neia. Ko rua. Ko kele a lelka ko e kare si e maua e kamale. Whai mai lea wainga lea. Kangi maa kupe. Kwa nei loa po fe mea rue kupe. Ko whaku ko i tia whaku. Kwa e whawari kere. I o whengi mea ke loa. Whamai e ke rei loa. A o enga wa i kupe. E ke lea la ukala whapenga. A o ke loa la ngofo maia. O ke loa ele o iai. Ele o iai la i le wainga lea. Ele o iai. Ia. Whamai lesi. Whamai lesi kala. Wala waiang kala a. Wakal kai mir ka ko lunch. Melon tol. E ma fa lu mangai, lau fa ngau. Po le ala to lu manai. Fu le leile le plan le ainga, family planning I to finance. Langa ye kai mi a au mai ye ainga lau fa ngau. The in-laws. Ya. E sa le si in-laws fa mai ilong mangako. Ele umia ai misa ka longan menga. Amen. Ele leile iana mea. Ai o loa le ilfale. Pa mai lor ko lua kari ipor ko lua fia. O le fia ai lo kama. O le fia. Nga umale ia misa lau. Ai misa fole ai. Ai a fai ngai le poto. Mea lalena. A e mana mia se fesosoani. I le tūlea. Kwa fia. Vai le poko wili. Poko wili. Sa ua whai mākong. Ia se vaila iai. Wiri, koe mai kā mori pe hau marka ko. Ngā wa fuale le o mori. Koe wha manatu atua. A wha pele o Yesu fale e te loa mai le atua o le rent e okay. Le hai mase me ori ai. It's your low decision. Your choice. Wai wha longo I mele le ai, ma mea e whaingatāhai. Amen. Ia, tātou tūlai mai, tātou te whai o tātou sauninga I le se te talo, walewa ngai sa whai, o sai mai. Hallelujah, thank you Lord. Ele I whaia sa uwala au, le si sauninga le wate. Le la whai tātou sauninga le nei. Lo wala au la whaingo fia. Mo I la tau, sa wi I wha mau oa. I le whainga o tupe. A ua e langona la sui oi. A ve ese ngā kala rui wha mau oa I kei fōua ua poloka ese mawhau sesi. Te fia te talo whapitua mo oi. Mo le tangata ua motua I naun. O ke whawhitai atu isi o tatu kalesia. Nga whaalongo I koe ngā o onga I tausanga o te. Ngā ua amaka o ngā whairo, wa iei ua fua mai. Hallelujah. Mā ngai tau tino ngā perisau, a langi sa whai vai aso lea. Mo whakau le sifale, whakau whangua, whakau lea, good investment. Hallelujah. A iei la se si le whitai au le nei. Wa e nau le nei tū o lau o langa, sa valinga le lalo langa. Ia maua le poto ma ia e whatau so whale. Pe whaalua fo iau whale pe awa ielo whale. Pe watu fo I le poto, whamole mole, su mailu manei, o te mana ola ia te oe. Au e ke sau I le me fo I leo le, wala au masangi ai. Alo sau ai ke sau luma I, e koe laku ro I le I whafo I ole, koe alu ale, whai ai kālafu, ma whai me, au ala ke sau. Ke leo expecting a fo I le ngei koe ngā wala au, e kumu mai ka ngaka. Ti ngā e koe ngā wala au a. Hallelujah. Hallelujah. A o ielo nau ta inga o le asui, o whātau lo whale. O le vai aso lea. Lau tala noa I le supernatural side of this. The biblical principles of wealth creation.
Lau tala noa I tula fono o le fausia ina o tamao ainga. O lau tala noa I foundation o le whainga o le fausia ina o tamao ainga. O lau tala noa fo I principles mo mea whawai e so se mea weka peke ngofo sa mo peke ngofo nyei e weka langa o principle le tua. Ka kum ka punga fa uma nem ta upu next week. Ai la se si manao I le talo sanga mo so na fale pe fa tele ni on fale. Ia su mai loa I lumanei. Se o talo atu mo oi. Hallelujah. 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 Na ofia wala watu ya Denise Mata. Ala was kumailu. Va veang maur fale o. Hallelujah. Hallelujah. Ole keep repeating mai le nganga pa ia. E ta watu ya ila tou e te loa o le renta ai te leimo oi. Ina awange kiotises. A whai ale renti le nei season o lo langa le ai ma se me o iai. A leima ka lepo, God's going to give you a house. Hallelujah. Tia, Elemene, ma Maureen. Hallelujah. Matu ele tua ele ngata o le fale au whanua. Hallelujah. A whai mo mole te talo mo I lātou o loo langona o le a sauni mo le fale mo mua e tau le first home. Thank you, Lord. Le ngata I lea le a te talo mo I lātou o a inga o ngā li I ma whanau o loo mawhau e whatau whatasi. O resi mea tā ua fo I le whatau whatasi o whale taunga I loa. A kou wha kasi le whale ma le tamaiti. O I ngā e kasi ale kou grant e maua. Ai lusi a kou a ingis I a kamaiki o I ele ingo le whale. So o le potola e tā ua. Hallelujah. Sunga ia seu montafa. Ma le whale tua. Mai le tua awalu tito e vava ai le tua nai. God is saying, don't look back. Don't beat yourself up. For this is your day. It's not too late, says God. Hallelujah. Nika shikara ma shikara ma tikara. Lako shikara ma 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 ma. Lako shikara ma ma. Hallelujah. Te le tala no ile si tu o le investment. The area of commercial investment. Sunga ya pulea ima makiko. God has a big plan for you. And the Lord is saying, if you want it, it's going to open up doors for you. You always have the heart of giving. But I believe that talitonu mai le tua, o le lua su mai le nei asa. Ele o se exing lua o mai le nei fiafi nei tai au e ala I le taita inga le nganga pa ia ale ma shikra mati takarada ala ma shikra mati kalalalala. Hallelujah. There is solid stability God has for you. I can see both of you ya o lua uma. Fa mai le salamo no mua. Amu ia tangata e le sa vali le filfilinga ia mi o le anga. E le tu fo'i I le ala o e angsala e le no fo'i I le no fo'a o e tawemu. Ai nau o ia I tu la fona Iova I le ao a toa ma le pou. E manu ia fo'i mea umana te whaia. Lau sunga pulea I ma le whalitua. Na ngona o le upulea mai le tua mo o lua. Salamo mo mua. To I stay me o I whale. Whai tau. Ma mawhau whau.
whaangoto le poto le mai le tua. Ono le whamanuia le tua i le level 4 o lua o loa. Thank you, Jesus. Hallelujah. Sunga ya pali, tasipali. Thank you, Lord. Multiplication is coming. Whamai le tua iei o lau sunga o te leo le poto. Te leo le poto e lau sunga pali. Hallelujah. Talo le tua. I le suafo e iei vainga le tia apolo. O lo tau mwhai I reach out e ka ofi de mea. I le suafo Yesu tasipali ma le tina ya tonga. O te whetu wai lima o le tia apolo ngai kau kau fiofia e lalo manuia o le tua. I release breakthrough in the name of Jesus. E leo se lua se leo se lua leanga. O le loko leanga o ki apolo. Lord, I release over their children. Mai le ngang pa ia o le lua fua na seli na lulu. O le a lua vava ai. E fua atili mai le lumana. Atu mai o tina ya tonga wala aulea. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Au e tua luma I mo I latou fo yo tu mai tua. Ia, talo atu I le tua. Me mo mua, te manao e te talo I le tua. Fato ese I le awala na il whaonga ina o tupe. O te loa o lo iai le anganga o le poto. La tatou te talo. Le tua te maa, te wala au le tua I le anganga o le poto. I pray the spirit of wisdom. Feel them. I pray the spirit of understanding. Fautauta malamalama. Fatumu ya ilato. Fatumu ya ilato. Angang pa ia wala watu le tai au nei. Pa ile tua ya ilato ai maisio lato mafofau. Swafo Yesu te fatonu ina le mafofau mativa. E aru ese. Wa whaongale upu mativa I le whatatau I le aio mea. But o le mativa, the word poverty, o le anganga, is unclean spirit. E tu lei ese le multiplication na ia oe. Talo le tua whatamau a ina le mafau. O I latou o mai le tai au nei. Thank you, Lord. Fale maloa fine. Leo imosi. You're going to buy your house soon. You're going to buy a house. I can almost see a land and package. Brand new one. I release that over you in the name of Jesus. I release that in the name of Jesus. Hallelujah. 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 Restoration is coming. William Pepe. God's going to restore things. Hallelujah. Marita, the anointing of business, I declare open over you. It's been closed for many years. It's been closed by the enemy. The enemy is being attacking. Business is a ministry that God has given you and at you. I pray, open heaven. The Lord is saying, business anointing is now open. Go ahead, start small. Start small. Whatever you have in mind. Hallelujah. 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 O lo o lo. O lo pa. O le tua. O le atua. O la fitana. Te maluai. O te maluai. I pua pua na.
o le tua. Oe o le atua. Lo talita. Il fa palang il pesi. Le palang il vis. Le aya. Fatwa ata matenis. Tele akala le ngang pa yele fa yau lua. Ata and Denise fa long mai. Mai le ngang pa. If you walk in my ways and my decrees, I will give you all the desires of your heart. Tele ia o fale le mga ole tua va tia lua. And so as others at the front here. After I pray, Lord's wisdom over you. There is a transformation coming over you. When you were young, even growing up, you always deep inside have a desire to become successful. God is saying, if you walk in my ways, I will bring everything that your heart desires. And the Lord is saying, I've given you a great woman that you're going to work together. That young man I was talking about in Darwin is very similar anointing. And the Lord is saying He's going to use you both to help a lot of young couples on this area. Talo le tua mo ilato o isi o lo ielu manei. I pray a release mo lato whanua mawhale. Fale whaatau le tua mo lo viinga. Talo whaapitoa mo i latou o lo rent. Whaapitai fo i le tua o au whaamanuianga umaia le tua. Ale nei aso. Mātou te whaapitai i lau upu. I le poto ma le whautauta. E whauai le tua le whale no whale tangata. I le ngata i le whale le tino. A o mea lofa ma mea ese. E whau le tua le poto na e whai mai. I release that wisdom over them. I le suafo Yesu. Amen. Amen. Hallelujah.